Сегодня кенде күрәчләр бит. Бүген кулын тутырый сүрбәһис күне, неделә күне бәтинсә. Вот кенде күрәчләр бит. Бүген биге эфир бит эхи харынан бәһә җиргә үләтен сагылыр булды. Кенде доктор оттан бүген биге ме ахагыз эфиргә үләли бит. Анан биге тере бергә булар дигәнең рау күн бәһә биге ханлыс булган бастыгы җәпен нәһлегәр тиемет. Үләләпе җаны сәргәне гәттә көрсән, нәһлек ыччатын эхе анан сырда пупыт, әлбәк кеһе ватсабына дагы сурыян, биһе студия бүтәр эренде келеннәр, бу төпен һәлеген ыччатын кайган келәргә мактанан ке тутта таптыр тирде битәр. Отон бүген биһеге бери битәр бу этергедле андый дуат яхта укурдык айманы турар кемигәр Биһеги хайдах болохтах пыты, хайдах жаханыхтах пыты. Усенин бу манны кайманыр бу төһө сөбү сыйханы ден санага биһеги бир ытык киһи битин кытта көрсөн кепсетти бит билеген бу отун бүгүн ага сефир гүлели жан болар бу пыхытынан бүгүн эре ухуллу бут. Вонна сибилеген ите яка тахсары бут техника бут манна этергалы монтажсынын бүтен биһеха студия келерге ыла турар. Оны тек это хабит. Ты вон оттым бүгін бігеге сербе күрді қырақ серге мен бұғы қолбану ұқпыт. Онына балығыдыня қайдағы бұманлық ме бұл үрі тұрар кемегер кенлер қайдақ жаңын олар оларын бігеге кеп сектірі. Онына бүгін бігеге бір үл жіппыт бұл білінгі кемге бұл жеттен тақсыват кемге акыр жағыстырғы болдын, кымат жоңы болдын, әмі томыл жерге, ахы өлі жерге волонтердер өлелілер. Бұл волонтердер өлелері қайдақ тұрымдан ұйға, етенің қайдақ бар ұйға, ол туғынан бүгін бігеге келдіп келін кәпсеға, онын бағар әйге ме тұн ұйтыла, қателіақ болақ қатына, бұл мантан жақаныр болақ қатына, жеттен тақсыватқа, олары болақ қатына бағар әйге ме ете өңгіні тұғынан қатын сөп, онын волонтердерді қайдақ сөбәскі тақсайқа сөбін әйге білсе қатын сөп. Ағыз 910-2-2-3 тонтого сүрбекке 612 деген беге WhatsApp нөмірді ақпет. Оның бұл WhatsApp-ы бұғалысыда әйге сұрге олырын деген ғарауыд. Да, аны білеген кәлі дейті бітті. Аха, білеген беге саға жоны сәргеті бары өтіктір, сүгірігер, кехебет, әжей дұры ден таптан аттыр, Федора Иннокентьевна Кобякова әжей дұры сүбеттен бұқа бары болғайын көреу. Федорина Кенчевна басынан тұрын өтеуіпінді. Бүгін бұл бейгіне ұран сәргейге ұрбекір мақтында бұд. Оны деп білеген, бұл аңды дұн айма бұд вирус тені деп білеген кейі орта аймана бұрыр. Бейгі құттанар бұд жақаны бұд деп өсіп. Мен етені ұлақанлық наға құттанар салдар құрдық ұлымап бұд. Тоғы дейтәққа ұттан دیگر اپیدمیه تربت بوده ولار اتایتیم بول وقت تاعتیم بول میتونیم بیتک ولارم بخیت نداگانه بیلیک تاعته بله پکل ایم ما متهم را پول وته تو که ولارن بو وابساینن بو منک تو که بو بولاتورار کلیاتورار اینفارماسیا مونه بو تو که توگانی کلبره که کلبره سخالی толкуюнан, өйінен, санатынан, бәтін, қарағынан бұл сәні бұған мантан қолыбыра кейі диксенері тоқтықыт соқтен әтек бұл мағарымын ағастық. Онан мен әнді әқпар әдес. Онтан мантан құттамыты болар, сәрімметі болар, сиргенметі болар, сірбіті, талбыты болар, табылыбаты болар ден. Әтек бұл мағарымын бейі осайынан сақалар تمنی اوراتی هرگلار رو بپیدنم بو جنگ سیاری تو متو تو هن بسیرگ وکا خلبرا بیهگه تمنی بود بیه نخرستیر راستیر امتیر خلبرا تمنی که آراس برا برا تا دهیتونر برا برا تا علاقتاختو قم قطر کورر کدرکسیک تو من بولن جبر بولن کتولدن ویه کویارگا تقصر Онан балағаны бейгі бұсылдар ұсталырлар, оғын ұраты тымнылақ, сірге оққылары бұтынан бұғытынан, бейгі ұраты бұттен, оғын күхіннағы бұппет, оны тымны бұп балыр. Бұ тұғы әргер, бұ арас құхантың құхан салғын, самай тобылылар, самай еғер, ерчағар, бұ аңдойды бұлі хамай ұлақан туғар олары бұт. Қолымтанығар олары бұт. Тоғы дейтаққа біле
бихура тэ бит тэ петун курдук тымны бит таганы колбура саскы салгындан сайган колбура ток бар бу нучалы хакратык колбура бу процедура бар тэ бих бит на хамтан нар үрү үргэс колбура нагырдым нагыл бу шөбләбәт гыллар курдук курук этин этинер баллакка куаны биттен нака бу колбура толын сөп Kolbur kuanda ıralan amet bebet ıranlık bütün şey. Tokta tok bütün de hep. Tuğu bağırır. Bir sana bıt tıl bıt, hakalar tıl bıt kolbur acas ciktip. Tuğu de takka birgi bile epikal nar üçügeyri eterge. Nar üçügeyi gere. Bu üçügey bağırın, kuan bağırın, albın bağırın kolbura үйелеа кескелдегі аярға бүлі қолыбыра тұтарға аналлақ, омық баллақ бітті. Онан баланы мәне әкпар үйінден алыруына әдес тоқтатуаққан ады. Оны то бұ эпидемияны қолыбыра наға ұстығырды баққа, бұ болы тұрар сүйрәні бейгі наға ұлықанлық бәбітер, әппітігер, қамытығар, өйбітігар, санамытығар келдер бәкке, еңірім мәкке. Олар бұ пікірді олырақтақ бұд, сүлді бұ пікірді ғыджақтақ бұд, үлілі әміп пікірді, үлілі кейірі тақса ғыджақтақ болдақ бұдді. Қолы бұра, үрін күн аналынан, жылға қанынан аналынан беге бұ олыққы ерде білбет біліңі бұ маңық бола тұрар түгәннерге қолы бұра беге тәңі қамсам мұд, нар үш қолы бұра бұ әргер олық мерінсетігер Kolbura bir kabullar kabar tutuyorsun diye takput. Ehlen mi duran kalı hok takput. Bebetin de hani hok takput. Kuhanlık da hani hok takput. Kuhanlık da sırcı hok takput. Kırga baydık kırcı hok takput. Kırga baydık olur hok takput. Canlık takput. Ben sana yapar. Muanna bu ilerlek tabuların bu hıtlen. Bar canmar et yapın. Bakarımın. Cın sirde olok. Cekelle cihani bu. Doğaca. Diye takı urkulu oluran bitiyor. Kanada. Urku. Kuhanın bartın umdan kahırgı terminin rabın onu sübeliyibin. Urukku şüveyre kallın. Onu bu kuntalı ühünden inne diller hü, manne diller hü, onluk boğulur hü, ciddiyetinlik, o munura munura ulakanlık sanırarı, kuhanı bitteneri, otay tebe kututten onunla bu tılgıtın tıl özgütün edes, kamınar gütermin bakarabın. Bu ulakanla ne boğulur? Кәқті әсті түрді болар, үйнікіге рәлләқ, ұлыққы сыллақ, бұланнақ, осайнан қаз бізді кейі салғыны ұйғырды баққа, сірбәққа, мүммаққа, қолыбыра қаз бізді кейі қонан тұрдан ай кені, күн ай күйірен, дөссі шүгейдің, дөссі сақалы бұл көрер істер бұтуға, ایگه تدوسه کنن اجازه اولوکا تولدار جولدار بولن اجازه کاتی دپوک بولن. من نتون اتیم تونن بو کلبره اپیدمیه تولد دیان اتی کلبره اتی نیم کلبره اتی پیدم کردک علم مبن علم من سکل علم مبن. اتون نوش نه چکرچو ول بله سکون بیت نه نونک من چکرچو بار Diyen epitler, onu eteller dağını, onu bir surak kotoları romuk bulbatak büt. Onu ödüyor kanadı. Kallantan tüyüyor kanadı. Sirdağılı onun olur o kanadı. Ondan bu kuntan alacağız, bu seri tuğumu tutuğacın, kılamnaya ki yaka tuğuy doruvaya onu eylek bulur. Kulubra kendiki bir yemeğe eder dönük tüketen eti kördük kuburduk. Қатшы бүтті дағаны олық бүппітін құрдығанан болдылар. Оның бол батақ, жоны күтті әйләк бұл ұққынады. Ағынан соттанан олыр ұққынады. Қарыстаннан болуын, қағайыстыбаннай болуын, бірігін еті бұрудықтаны әдес күйіскі әтілағы болы тұрар ден әтәлілер дағаны. Мен етіне айыргүбін соту бүттен неме қынады. Ани болар, сақалы еті қоған бит. Үләне қамнағы үлестен Әдес доғырды үл олық үйлерге дәу болын. Күрайы қаз бейді кейі сатар бұ тұрарды кейі барды болығына
En atın omuk sürbetçe de otuzça de süs de omuk ortator üleli kamını hıcır bollakını en. Kıhır bıkkın dağını, kuttan mıkkın dağını, saka kota haka kehite billeri oktak. Delege iddik, kiyenlik, konluk, nüellük, ahan siyen tangdan, utuyerken mi utuyen, turarken mi turan, beye bol okutun tardanan, acas etenge bulun, acas kaççı dakbuk buldun. Билигин аны соктен тыл иччеленен турар. Соктен дегенен терген ихинен тек коеп, килеп бүппіті беттен, бұрдық бүппіті беттен, соктен тек коеп. Илың ары килепті ларың ары ден, тек коеп, қолу бұра. Оттан соқта соктен соланнаққа, ол толын сөбі бітті. Бара-бара сауранан нұғар түсті болуын. Олоқтақты қеп бүппіттің мүппіт, олоққа керектің ден ұлақанның алғы Қаз бейде кейі жемсақ боларғар, ғомсақ, ұрымсақ болар кетермен бағырабын. Барытын бір кінен көрімен. Саас барақсан салалан кәлбітінен, саасқы салғыннан сайға атақ бұп болын, әмті атақ бұп, томта атақ бұп болын, үлбейді ақ бұп болын. Куан тұн, куан салғын тәйді ат әскілі болын, күдірікке сейік туман кінен тәптаған болын, кейірер тақсар қалғанын анын ұбылап тақ бұп болын. Оны бұ күнтілі саңылығы тәнінен жағынан олыр оны қатшыдақ бұп болын. Онан күрігі байдық сүддер кеті, күрігі байдық күрджі бәрі дегер керек кетер мен бағарымын. Оны тұйте болы тұрар арас бірікестер, әтейлер, тұңыңлар еге бұл ұрақтан істекті әкіт. Әкітіне қаңғытынан бұрдықынан онан долғыен ол кәлектер, Әтілдіктәк бірәдәк, бірәдәк әтілді біт, оны толыры бұт әрі, оны наға маңы ұйылғағытын қамнатан, наға тетірен күттанан, әтіндігі мен әбәл жетіп оларым бұғытынан, менінден нүңе бұ әбәлер әтеттерілдер, үйлілік боларым бұғытынан, айылғам қолымтанығар барығытын, арчыла тақпып болуын, алға тақпып болуын, әмтәй тақпып, томта тақпып болуын. Бар-барата намара ата болуын, өз күйді қып болуын, нөрсүйді қып болуын. Бүкін тәлі тосту сымна, тосту кейі бұғытынан ұлыр егітен мен бағырыпын. Сақалы, бе чүңпо мұқпын, бе сымнағасы мұқпын. Итер батыр кәпсетен, бейге кәпсетен сыдяқтақ, сеттен сәргіген сыдяқтақ, бұл оннағыр тіләкпіт, қардыпыт салғынын үміріччіктен тұға баққа, Қолыбыра офиска болуын, қанна болуын, атаққы түйін, қардығы түйін, қамына оғысы дегітен, мен барығытын үңірімін. Сақалы тоғы жетаққы кәнікі біремеге, оннағар кәпсәппәт болуына ағын дөссе, күғір бүккітін, қомай бүккітін, Қолыбыра тас оқсулуар дере, қалған ана туға Сақырғар дере, нағады бол әтімін өпсайынан әттім, сақылы өтті тәнетен әттімін, әтіндік қолы бұра салғыны ұйғырдар кіні қамнанымаң дейін барығытын сүбәлейбін. Барығы бара қарсысты болылақ болуын, үтчаттақ кейін аға қырғы бай болуақтақ, күрдяғыстақ кейін дөсі, өй ханаты дөсі шөлір үйіқтақ, Бәмәне істіген сүбәннен, үләне қамынан үләстен сәрген, кейрен тақсан, сақылы қоғыс болар кетермен барығытын ұңырабын, сақылы. Өйді үләк, өйін сүләк күннен жылдар үннәктері болдың ден алғығын. Бұ күнтенілі дойдымсақ, демсақ, ұрымсақ болуына әжес қатшы дақпып болуң. Бұ әбелер бет, өбігілер бет, бәлемнергер. Малығыр олырыр үйбіп біт, маңнық кен, долай кен, нәлімен сірі бағылан көлін. Олыр бұд үйбіп біт, оннағыр кәқтен мет, қанлық әбеттен, қанлық сірттен, өттен түріктәк бітін. Оннағыр оғы болан ұлаатан баран әбебіт, үлінің арғатын да білбет, дөн болан олырыр үйбіп біт. Бұ бұғық кем. Бұ бұғық кемге, Себілінгі сүрбі бестәк, отып бестәк, чөрдім бестәк, алтауан бестәк, онтын үйәсі астар жон. Өйдің саналығын, қамардың, семәрдің, саналығын, иңәлің тостуылар яқтақ әбіп бітті.
bir kişi kurduk bulakta. Sotoru keminen ağaya kılınan 5-6 kişi kılın ister bulak. Toğa deteki onluk kem bulur. Ahri elbek kişi kellerine sakalar bir sirge bar bulan kalıp. Tümse. Bu bilgin bulanı kaktiğe kiremit esteri üçügeyten matarı onlukka manlıkka bile bir kadılı kuağını bittenen onluk manlık bola hatırbıt bir yaka barbat. Bir yaka kolubra gitti kolubra salgını Uygur'dan onlukka manlıkka tıksa naha bile amsiye hatır, naha oyumsuye hatır, odağamsiye hatır, onluk manlık bola hatır. Кем бол батак а сакалды этене уяр кем бар уйбат кем бар оно казби дики бебе бетин бодотун тардынан олоктак сытартеллегиттен агырагыттан ампардагы тантергениттен урутуттан аймагаттан бу сагланы күн бүгүнгөттен сагланырган мин багырбын бу маннык наха бардагына ыгылды болор а Onun onluk manlık naha grup olan onluk manlık onluk manlık tiyat ama tuğu eter git tuğu sanar git barte ihilde durur. Sak kolbra hakalı sertom tüm sülak bolun acas kaçı da bu bolun ödehülak sülak günler yıllar kellakları bolun sakalı ki kendinden sıcar sakalı Onu ton tuğ bolun ki bebeğler bu diğer adamın uğray makada bolun uopsaynan omuktarıkta kanı omuktarıkta altı hakte kisi hakte taksa hakte kolbura iyi nar kolbura tuğ kurduk oluktağcın bolar bu pıhtından biriki kinler birisir bütün uoputun doydu butun taptılar gar karıştılar gar bu sırka kinler ülkelik elbette bollaktırna Kuruk bu kinleri kıtta kolubura bu sir bu manlık hatta bu manlık jonlarda manlık sirde ulakan kırjağa sir diyen öyde bölü kiyenlik manlık ulakan kihi ulakan nay darba sirdere rastık çeberdik sırdın diyen kolubura bihge iter üreter tılı kaz bihdi oğuttan kırjağa gartiye kolubura üretek tek bit sakalı sir ton bıhtına Onan bilgi bebetitten naha ulaşan tutulukta kaz bir din nehliye ulus kolubura bu kaydaklarından cahanan olur olur kolubura barata kelaçıga baratçıga ulaşanlık kolubura bilder vallaha di. Olihim vallaha bastadan turan adas karıstan yan bulur bitenin bağırıbın. Karıskal tontalı ili tutan tuttardan bulun üyetten tüyerdek bu bulun barabarata namara atağa bulun uopsa inen bu etilli bit bu ulakan surak hacıktan yiyen bütün cihetten de taksibat bulunu inin min ulakanlık atınran istemin kekti bolar esti törde bolar ota kaz bildi ki taksakta kimler taksan bildiğin kırjagastar baraksatlar Töhe double neler taksıbıttır bildimek kuttanan titirek, ırıhaktar baraksatlar. Köngül doyduk olurubut, kiyen herge olurubut, halgınga kire taksa hıcak taktar. Ota ol bırablanı iti manlık ketiğinin bırabla bıhtından, onu beredek bıhtından, iddebil bıhtından kınak kohep, toki meyhe kuttanıma gara, ıhıktınan araka hemen, bartın bir kınan körümen. Монетинтан саллыма сакалы кие харас проблема калка бар булдыга ди канды багарар омуктарга да бар булла дөсө омуктарга батай булбачы бие этеңге беби деп төрөп бутур булур булдык битти аны сакалы төннөн проблема бар ки чун бурукта ытыгы түйү окта кырса түйү окта Уопсайнан барыгытер этекпин багарамын олоктоктук наха кыгырсыман. Олоктоктук наха улаханлык этеймен. Кулумтангытын карыстан. Оголоргутун эмне карыстан.
Эти барар келер жон бар же билигин согурундан кото. Ондон жонго туу сүйлөйт тимти. Сакалы бараларга булланы улуктоктук. Эбелерин элин өттүн атан баддынлар. Оны онтон куттанматынлар. Кахандаганы токтандаганы салбат болар. Оны куттанмак болар. Нааджиксинер кадер салла салла бүгүт ер мук макдук туттар боллахында мен саны болар. Мен халыс халтылым бидде бар болуга. Көтөрдө болан тиекпин сөп, кылды болан да тиекпин сөп. Эбелдите боларым бүгүтне ниге барар кетер? Эбегатын ап боллахына сери тому тутус боробаланын болбата. Мен ким ханна барарын келерин анан атан бар боллахтарына, анан түлпеннен итен да бар боллахтарына. Мен кирияқтақ, тақсақтақ, артықтарым бартын баланын ағып. Сақалы, қаған бағарар, сиерет омы тұтуға айдар болуын, дұқдақ қағанда тұтты бап болуын. Бәғатын күлгастық тағынан мап болуын, қуанлық тағынан мап болуын. Сүрбәтші де сүз томы қорты тұрын бәрін местен бұлынықтақын. Ирақтан ән көріңін бұлшы тұғын. Көрбітінен кирияқтақын, ирақтан. Қанның ұстылғалар орғын, аудиториялар орғын, әрдеттен көрбітінен тоқты деген көрін ұлан бары. Оңы бар әріппін, қаңас бар әріппін де. Надалақ месте әріпті деген. Ол күрдік сұры бұлы. Қайда сиерет омы тұтығы, ол күрдік бұлы. Кәлергіте бар әкеті құрутын ағатар денедені бағыла тақып болдым. Сиерет омы құрутын әтіні тұту әрттақына егіне тоқты қуантың қуан салғын. Жон саңата еңеті қоммыт. Тойды тәққі құған саңа еңе құған түгін аралас батын. Әті құрдық саңа жона бары тұқтыр кейбет Федорина Кентерна Кабекова әжей дора алғығын еңірін әқпет болын. Оны кене әппеті әкчі болын дейбі тұттон. Күрджігі дағаны бұ білеген аңдайдыны аймы тұрар ғырыға. Ұлханның бәрінмәкке, беге бары ұлханның айманмаққа арғын аллан олыр оғын дейді. Оны тұттон ете әппетін күрді күрджік дағаны кехе санатын олыр ор, оның құхағаны беттемәкке, құхағаны үңірін ұлбаққа арғын аллан олыр оғын дейді. Оттан білеген бігігі беребетін салғамыд Сербияға бұға қолбану ұғың. Мен бұ саға жана мекен тұттар жаммуд. Бұ аяқталаға тек сөкелі құлекісе сенлері бігігі мен республика бітер түс баз жаммуд болар. Кенілер бігігі мен бары әтіктер жаммуд. Онын Сербияға олар берді дұлақ пыт. Лариса Риясовна Кулаковская бүгін бігігі Сибиаске тақсар. Жара Лариса Риясовна өте өкен болды. Үйдеу күнінен әлек, үйдеу күнінен үйлігіздер көрәкшілер. Де олақ, әйеқа сайын кәлбіт әбітте. Қайдағай қалланың тұруға? Бүгін сүйірбе өз күрадыз. Мен ол күнің бұран сүйірбе бас бар бұғылақ. Көрірді күдді қылағы үйдді. Күн бұға? Әйеқа күхіңі келір? Күн бұға. Себеспет мәл Алло. Қалың қар түйер. Аға, бұстан қалла. Жәрі сөйбіддер еққа. Сөйбіддер еққа білеген ете бұ етінде ме бұ ғырыттан қайда қарыстана жаларын бе еққа ларесі. Ақсында кәпсияға бұ Сербияға бар. Оның көнді көрәшілер бір ұттың бәғі сыналар ғытын, итылар ғытын еме беге WhatsApp-ы нөмірігер құриолар ұқытын сөп ағыз 914, 219, сүрбәкке 612 ден. Жәрі Сибиаске тағысты бұл Ларесі Ақсында бар ғыт. Күхінден болады құқты еқі? Сұрығыр мүлс 10 әттәп, мен бар бұна бейді 12 әтті еңді ұтам, оны бұқа ұлық. Үксін ұтын плюс 6-та үйс тұрадыз. Тұмны бат әбітте? Болар. Ларесі Ақсында, әте, жәді екі үшіңі үйірінді өтсі, қадері қаппат әбіппет? Алло. Алықны тұмны бат. Себе әспе қаппа күртік де декі чүгіған берің әрі? Бүкен әнте яғын. Алло. Жәді әкәлі әлі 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 әлі
Отон бүгүн мене бүгүнгүге сүз уанаски хигедже ген информация берилер. Онна 6-15 сааттан үй хастал жонорот диата каттан улуба путтара, ыстырап, улхан ыстырапка. Онна 12-тен кыра хастах тарып биттер эме дейлерге ролор олор. Оскола олорон телевизорнен үйрәтәләр, студентлары ме. Онна доктор аэропорт сабылы бута, поездтар, автобустар, масыналар барытам я кипәк кына онык улхан тухылыр обыт. Утаха булды быттара. Күнәйе президент, министр, торобия харасты болы министре, внутренне дело министре, күнәйе таққалдар телевизорға, ситуацияны да кепсилдер. Оны отын бир ирді білдері көрті хүлдіреден, диатыттан таққыман кытатын, бияқтын бия харастанын, брастырғы көмілігін ден болар. Оны отын бүгін әте хитме министр внутренних дел Сифанович Махтанар, был алтын бесіне хастақты тақылаттыр, оны дисциплина. Отын түгі ден, оны отын волонтердер білілер, кәжарға телефонынан бұға кастырын алам берелер. Масканы ұлпок болығы депутатаны ұжы албыттар, сенатор дәбетаға. Итінлік, оны отын өйтетер үлі Сереттер үлі телевизорынан, радионан постоянно барар. Оғынан баран білен, ға күркетті ас оқ болу, нинден оның құттал оқ. Наоборот, қолымыры президент әпеті оқ құттаныман бебетін бебе қатшына бұд, ас бар, оны баратын паникаланғыр ұлы қатаман дейлі. Отын маннағы, телевидение маннағы бұластыр бұғарыларынан білі бәт вирус оның әрі сирақтақ болы бұд дейлі. Улахан паниканы таддыман келдер. Оны бұл аны жон ханаты түн бөғақ нормалын өчуге үлелі жынар үлелілер, дистанционны үлелілер үлелілер. Түгі коммунальный услугалары барытын әме құтып құтыра, пока білін ұқсаман келді. Тәбет-тәбет, ларсыра сонда, че бұл... Оны тоқ... Аха. Алло. Отын тоқ бейбет боланы, сақа хереттен ұлықты ақтыр бейбет маңына группалы ақпыт. Оны бейбетін кіттен не білсе олар обыт. Оны тағында десе атын группалы ақпыт, сақа херен атын дойдылыр көлірір Европаға, Африкаға олырыр сақалар группалы ақпыт. Оны түбітер еме білсе бет, бейбетін поддержкалы ақпыт. Оны ауыр үлірәп күн Венгриеттен сұрияндар көргеттер айталар. Кемірі көрі кей бар бұл ден. Өнтіған ұға жүгей. Еті ол, еті ғана болғаны бе-бе бітін сақылар рақты болыр, бе-бе бітін қырыстаға күміске әйтже бұл ден, оны мен дәң астына үйері әттім. Тұғы сіләс бітін бұл папы бұл ден мен. Оны білі әтемін тұғы ден. Білі сақа кейті қағындағын оған болғы Қарыстына бейбіт күйіспітіге, бейбітіге әріне өзгәрі жынар бұд. Оның боланы бұда ситуацияға үхе жамымыт ұлғанны құрттананнар паникаға түйіңдер қоға дейханы бұн. Оны ұлбыра құған үшіне ұлғы болбат кен бар бұдды, үшіне құғаны ұлғы бұд. Ол күрдің ұлбыра бұл ситуация жын түгін көтдірер дейханы бұн түн сүйләғін, кем көтжек бұл нұрудығыр көтдерін. Еті наға өбілі еттім, наға астына еттім олаттар бұд. Майтуналар, Ушницкайдар, кем Томскай, Интрайвер. Нұрудығыр көмілі өспеттерін. Толкуя оны астына еттім. Көтжек маңық жұнадағы четтерді ауымық бүхе, конечно, тұқтықты соға демет. Паникалығы соға, қыраға ұлығы соға, бәйбін қырыстығы бүтке. Оны өтін бұл әлбән историялар құлыптыра күджік бәбе атын қырыстанын дебе. Жұңғытын қырыстанғыт, тұмлайдар көтірі бұлыға барыман бұрастырың үрін дейлер, оны тұтығы қанады. Надыты ғой күджені ұлғысы атаққан, әлбәк кейі бар әрбі үшімі қанады. Етінлік етті білдері көрді. Сәбжал, әрсі Сад бұға.
Роза. Вот что лохом было. Ты такой ням-ням. Саинька любит. Яблоковод, абрикос, куц, векили не дура. Буги векки было. Он бы мне был кадыр, говорит. Бо мне бо амба стакер бигини кумоку ты такари вакиле. Олар туна на бо ханга олду ботом булрин ки. Мен агалам мен улат тардым такалтта. Ол була сат. Сат бут булана инде яблоко да бар, груша да бар, виноград да бар. Абрикос, черешня, вишня, амбасан черешня тактыга. Он то вишня, вот такая трослива, такая баскетис слива. Он такая холбани гербе бейте. Слива еде. Лохан сидя в викете. Слива я. А хибитет то сладкала. Да вон это на горокку тага фруктага бярки не бить. А бары тебе бекем бит, галлар бары тохтахтар, сивинделяхтар, курсалахтар, кимиранахтар, тагалахтар. Трахтер, ин, гулайбар, камелюхиллер, хачина. Она бурды кинус там баратын. Антон Гир атын деревне асразу тутанихиллер. Наха чей бутте? Сибинелер докторуне, мана деревне бутер ветеран, ветеранар, ветеринардар балар, сразу не лабораториялар. Неганан били ырах барбаттын, атын тыркеме чукай. Оны тыргер улыбатын. Это мана пятим ди, тугу, вовсе на бумагнек эти эпидемиялар пани доктор тухтяхны были. Олакут тухс кежахнан иебит тухок ту жене мие кадроллер жахны ба. Мен аспока тугу схекеле жаман ким рубихка радиата кахеди бутам. Оно блин да ана бутия хиргер келен оларом раман сирпия хакипен. Бихит сирпиер тан юхтяхпит. Беге әппет, беге өкібілдетін әнақпетті, сығанатар дән еға, неге әбәт, үшке әбәт. Оны күджік сірдәқ қол ұқытынна да дейхәмі бұл. Ол оны қол ақына күджік ұлған ұқсыларға қағында ұстары құсылады. Оны ка. Сәй бәтшелер, әсір әсіңді мақтаны, сен әппетін күрдіге, ме әдей дұра мәтәрі, бұ үріні, бұ мәні тәргіл үйе қаланғын ғатықсарын ұйпылағының серге түхің түмсе, түхің түмсен беріңден қайдағыры сол талақ күрдік тен әтәрі. Оны еқа, сәбәскі тақсы бұққар мақтаны бұлар әсір әсіңді, оны тәлбәкке ғатсабының Анык мақталы еқаға. Ота күрдің, те сербиялар, те жағандыларын күрдің беге республика бітеремейінің жағандылар тұбалылар. Бұ күрдің бұл 6-15 сәртін өйе жан жеттін ұттан тақсы баққа олар ұғыту көрден. Онына бүгін беге бұ ағас жасқа Элдар Хан Айсен Сергеевич Николаев бұл әферге тақсан білеген болығыны қайдаған кепсіқті Сербиат твитте, кыджағыз жоңғы волонтердар Асыл Джамбереллер, Эм Томин Джамбереллер. Онны күрді бір республика бітігер әме бар, ол волонтердар білерін туғының көпсәрі үтчет бәлі етігетін министерін бастығы сол бейтшіта Александр Владимирович Сусоев өлжеттер. Жәрі саны Владимирович бағасын көпкеректер. Кейм анды? Яқтылар де. О, ба, бұ тәфекге. Бұ Александр Владимирович, бұл білген
Джон дистанционный ляг кесте. Агам хаста Джону кадже тен так сва колорун ген меби хеха эттилер. Анан волонтёрдер үлелере элбентур давулу. Дэхэ дэхэ лэх тэхтри. Бо кунду тарван сэттэ кунюгар Илдар Хамбат Асен Сергеевич Николаев укаганан. Бо министерство, чат министерство тэ дэхэнэн республиканский волонтёрский корпус ден тэрлэнэ. Мана бэхэ бо чатар бэд, активистар бэд. Центр по работе с волонтерами организации Общенародный фронт Курдук Тельтелер Тургамадек Хомисамут Киремит Ленагалатвуд. Тон Юрин Халбу Солук Путин Олоха Дюнер, Джонго Брастой, Брастой Дюга Дюнер, был Брастар Тилернен, Тохте Брастар Тилернен изоляционных тахтар денди, особенно Агаста Дюнер, Алтон Мессер Тенюха, он на Холобур согрутан, а то не хитен как бить чиннер. Бедрит холобур. Карантин билдер. Асознан на деви кадла хак. Карантин билдер эллер. Оно холобур. Джона хотуя хотя бы кабде джедергер олар докторна. Или же бле подозрение бар болар боладе. Оно кит бить чиннер ке бие холобур. Бие бите тюттен волонтердерна кеме. Онгтор обут. Уже бигун бастага заявка кидде. Холобур атан региондан. Холобур бир агамаста ке якуя эдиен кадусте. Я меня готовлю, оно алтон биетен ю хастахтен, оно бахаста баран продуктован калякаттаен, оно охотун кита кепстемет биле кадышка на хачин нитран. Турган мадек Максим Рязанский ден активист бит, сразу тиен хачолан продуктован тиен кахка урам мачобатик, а на нигар урам истивит. Курюкара, мана бахаста курюкара. А видел не тупит арба. Мана тиен бахаста дарика. Джакибет, контакт омрох тахбет, то дорогин тон тох барбон сеплади, одем бу маскалах, перчаклах ти энер бу вандек продукта, на кини бетин сагана, киле был бы ти инде бу курдук продукта, а раз кини бетин заявкатна. Меня на арбу тон хака жона бебе тигар собин, тон камерусию тахпула, вообще жон норди, одем бу вандек чатрбутин кокулян улетан арбит, меня на арбу дашу уледи Ити это ким не хули идрине. Антон, это на харбу таки телетелерами активистра, он на бу министр бит Степан Толеев Шаргараев, барнит на мигим бу халая чонгар дулар, на бу улетами тоже ушкем итун на лих дебут. А каз бидору янго уже отчетар бит турган мадек бу инстаннар уже волонтер дара регистрация латывут, уже 500 таксывут. Сулуфу студионнара. Потом студионнара дистанционную архиву петерди. Вот и потерган маним бир ким багалах кол кемлиха вара кине то пакем оладе. Мне би хамай худун холобур требовани тихада. Кихи бите джохтах, джохтах похтах, подозрение похтах. Вон на бо бион сагар леде. Вон астан бион сагар. Ага, ти серебрный волонтер дин микирер. Ага, кинде ми кол киреннер. Бага этюнен. Би этюдутен бо бидигин Тоа каде Москва дека таа живот, Москва тоа и да тахтар. Он на бом министерство внешних сијати ми е лулен. Ми тоа уже каде не ген и хер денет тилер. Он таа на бо улуспут улустарбут глава лар не ме каде ген бит беатен. Ми е хандра бил хаштар не каде ген бир. Камил бо вонте од бутер камил ја хој ден ми е тивит. На што ќе биде? Тоа потон. Дакуска кора ке ми е Москва не им булубут. Олабур турген тарган зајавкел бен бар дагана. Турген хосту баран калем магхенна кајан. Jomutor kami lihat kan untuk baharnya. Atau beli kan itu beli masalah orang hancur itu betul masalahnya berat tu. Atau bu bingung juga belum buat, bingung itu juga masalah baharlo lihat. Valentino derga kalau minus kalau berdua tak terjadi kinar bahat tu nak kalau kami lihat ada urusan juga boleh jadi. Oleh ini biar cerita betul ni, jangan kami lihat boleh untuk dia betul kita hati buat. Atau asyik itu telah berbalik terana kacatannya kalau orang all kerja kerjakan. Kalau kim zayafke berbit okinya, kerana kacatan tulur. Antum bila anda bo panjangkan hanga sistem yang kita ada, jadi kita uham bahagian kita kapsat itu, tuan kalau harok baru sekolah tuh tar bila telefonan kain ni patar, kartu sekolah tar ada. Anda kalau nak lihatnya kacau dalam yang hok, anda zayaf kalau dalam yang baler. Kacau na? Anda bila anda bihi je je spice nak kasih buat, uye nak kasih buat, anda bila tuh tar hajar lah je, mobilnya. Kasalah, Allah. Terminallah. Terminallah, kanu magangan biadah polular, kanu kasih stuka juga bar. Atau leher magangan dah tu betul kantam magarilik kau. Atau je aygulu kita beli leher dari itu. Kenyalar, beradun perasteran ini etenna kau biak kau, maga kila pandikan Allah kena kau retakpetnya. Kenyalar kau hebelah betul sekarang sekarang siap. Sebiak kau rezeki terhadit leh, nasi kara istibat itu kahana.
Алло, здорово, Ларон. Здорово. Я хотел спросить, мобильный сухер, мобильное приложение. Оно когда тянет? Когда бы сехал баран, да? Когда чутого итлахер было, бля, то когда себя это другое не голох только видел, да? Ол тугар было, я улин. А ты не сухер, он урон хепла, че мне он урон го баглах бейте. Баглах было на бля баглах баганата, да, конечно, бе это ты там когда опустился, он еще было на даже хакаску другом опустился. Он тогда на туга тяхо баран, единый колл-центр он был на, вообще федеральный. Улин был кем, кем его на дьер, был единый колл-центр га. Риен заявка на халлы нишеп. Она волонтёрдары мөрі лилар олды. А то колл-центр нөмірін әттақ бетін қайдай? Әт яқы ба? Ити атын нөмір. Ха, атын нөмір. Білі үрәшін нөмірті мәтін болады. Хұрынан кәлдім. Білі сүйхәп бәккіна. Бағалыста тоқтар телевизорынан көрәшілер хұрынын де. Ағыс, ағыс 100, 200, 34, 11. Әсөйдіқтілік Булагана боско. Ага, боско. Вон булагана бу химбир биле тухинен то койдату. Химбир биле хагалы тулагатонар диа тара хор кимер диа хоген мазади. Оно чапчики болун диа митемия. Бабит бу хакашедигер мия номер бар пи. Хака алиона кичкине диа бу волонтёр мия дики диа телталагпит. О хаваячтан. А. Кемунда теми на хан номер номерин бу атем. Оно мия бахаса. Хагалы тулага. Ага, хорнунара. Агас 914. Агас 914. 229. 229. 09. 09. 54. 54. Эти сахалы тыллах, хатан нучалы бахарым соға ден ханыр боллах хатна, бу Алена ден аттақ кыске. Алена Кычкина. Алена Кычкина ден аттақ кыске эрингет, бәяғыт саяпкалар гытын бере хатын сөкеметі волонтер, тен өмірі білгені мере тахар ехпыт. Отон, отчағына білген үтчаттар хайу елән әрелер болаға, дей кем бағарар күттамаққа хакастын сөп. Аға қатчыны? Үлі хауанына. Қатчына қалдықтарына бидді алағыпту, әбетер ұйтан барын алағыпту. Атан арастан қолыр бүгін қадақ нөте, бұл Максим Бейтін қатчынанында, бидігер болағына кейіп беріп отанында қолыр. Оны біле, қаз бидік еқ индивидуалыне болуға. Жоғын әрелләк болуға. Санды бол дүйінш, бігесе салғы кәпсет еқпет. Бені көрешілер біте, итылақ болақат нәрен кәлерін түрдіңікі тұтағыз тұғын сәтті, бігегі білеген кылғыз тұқты бұғы бар бұл кенеттен көрсек құл. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Магазин «Унты здесь» объявляет ликвидацию коллекции 2019 года. Все женские унты с бисером по 20 тысяч рублей. Ждем 24/6. Рынок Манитах. Справки по телефону 43-20-12. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Весь март. Гарантируем лучшую цену на мебель в Якутске. Найдете дешевле? Продадим еще дешевле. Мебельный салон «Виктория». Алуроса акцияларын 33 бригана Сахар Республикатын 33 бригана Российская Федерация баз билетигер 34 бригана көңілер гирге бар. Алуросан ологын 910 бриганын республикаға төлүйр. Компания республика бюджетін аңарын толорон Сахар Серегер самай бөдөң нолог төлөтчіті болар. Манытағынан Алуроса республика социальный сайдетігер сылайы 10 миллиардтан тақса сол кубайы угар. Руда хостур компаниялардан соғытоқ Алуросера акцияларын контроллур бакета сударства базбилитигер бар. Внимание! Весна! Пальто! Сербеке! Только для вас! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Өте көрәшілер бір бігеге кәпсетті бітін салғы бұр, бігені тірі біргі болын дейінің арабыт, оныттан білген бігеге үсті сатуры кәменен Япония қол бұна қаджақ бұт. Оның мен балығын не қайдағын білісті еқпет, еті сербиялар қайдақ бұғарынан ұлбұттарын әйеханан көрдірді бұт. Оныттан япониялар қайдақ бұғарыны ұлбұттарын, қайдақ жағ
Кинер, эмеке устата атын сергес алжан барам билеген кытайга кирен икки неделе карантин олору бүтчен ите үйхэ этнерин ол бүтра. Жа билеген Александр Владимирович, бу маны итгилер кирелерсе онно хуридатлы хара деревнелерге волонтёрдар терьеллер дуйден. Каз биди улуска эпеднесе ага анатыбыт. Кинелер уже набор оңдулар. Олеген холобру улуска Чатарбит эме баллар, эти кричкина леонавы красарьян, кине уже бартым билен, билен олдырар. А чё он ханды бары нехилекке волонтёр лилин цепплади, да? Отон... Эбитер улустарынан... Билин улустарынан адыбыт, онтон заявка бар болаган, хэм бир бихе Чатарбит каз бидди дыремне баллар, олеген каз бидди нады болаган бихе булар кахта. Кырджағыз кейт ахаджы салгын сет ахсар ду, олақ тақсыбат кен ду, дебиттер. Эхан ағыр. Балконинен, это балконин, так сказать, полу. Мин тохтен эти министерство здравоохранения это нам бы агам хастахчонлар особенно бы гарига тургенник латрен трансеп олин кинлер харстан олар доллар. Түрүн салсару кандо тур. Хайен дем бубдак плай. Хайен дем бубдак именно харстан жана. Анан салган сиякка хэп полу тан эти эжи дореми этеринен анан нха бир сирге элбак болон түм сүвет ордук полагади. Бияка жай сүвид декорат чекет кериште бит үтүк эхан. И ты кем? Алло. Алло. Ага, здорово. Алло, здорово. И ты кем бир бахалст? А, катаска волонтёрдары ана аптырды боду яны тары. Угу, все пахтал. Катас тени мету лахан хелик булади. Ага, биги багалах жондору лавыт. Багалах жондору лавыт, колбур жокуска кураке бияка урузе су студиондар бит, онай чатар бит, подключаться к нам. Именно мы на катасинде пока рарлик бит. А так, когда вы эн, бен, волонтер, им было мгара было хнече, эпит номер бер, хонурит, кишки на льона, он на вие, когда вы балах, чинали мяла бит. Эти номеры это хорошо работать волонтер, да номер дрен. Ага, эти номеры где риенгит и тлах хнече. Он эти бастан риенгит бит волгай, хана бит, ситере пите бит, эпит тебе хаста тих кара. Эхи хам министерство тиен, а часы хирин гурум балах пла бисин хаб. А бия кадертен, хотя блин молла хнече. Тоқты мәні келдер бәттір, бұл карантинен әсен олеген мен сотой нөмір бен берек мәсеп. Мәні үрі үйек бұд, әрі үрі ватсап көрі. Құтан, ничего страшного, секрет болып атақ, 715-01 ағыз. Әрі әрі әңгін қолыр меха ватсапты үйдер, көрсе мен елі ғуанна ғамыр кәпсет еқті үшіп. 715-01 ағыз. Бұрысты да нөмірі бітті. Маңына бұл итылар керелерсіп, онын әйін бәң анағын үмей өте тәңгі өлі әлхәдер кей болаған деп, привилдісті өлі әйті өлі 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 Оның бұл батын тұғығар қыжықта құпылады олейін. Бұл өрмелінің ғуынан масқыла қаджан, пөрчәкіла қаджан, бейіні қарыстаны үйден. Бар болағына шанс күчір болады. Оның кәте қағаныры мәуле бітінен фитизиатрия бары ғыртақ бұтына біле оның мәй ғырықта қоғыс болады. Оның бұрастыр әтелері, сана ғырғыт оны олы ханамыққан ады Брастырны тұтығы. Қырыстылықты құтылақ бітте. Жараны маңына ұйтылыр біт, әлбәтті әлбәнерілер. Джон Мұстубы сірін тұмның қан адебет болағына 208 лидой парқа сылжа қосып тұйден етілер. Ән етені тұғымы білі ғанды? Атон, шебейе халғанға жүгінен әндер тоқтықу ғана қоқ, үші екінен баран білі әлбақ жаннақ хергеден. Онны возможно сәлбір, ғырыны қабарға. Ол ең білі әлбақ болан мүністіман ден әтелілер. Ну-ка, бир сүйге жауап бұл баққа де. Сәп, Александр Владимировичқа манына мақтал дебеттер, волонтерді өлері олыс үшіге болуы қатай деген ханаларын үлістелілер. Хифуқ карантинға барар дуа, мүлтіқ интернеттақ, ұрақ деревіне оғылыра кәлбәкке дистанционы веренәрі қорыққа қалалылар дуа дебеттер. Мен білер бінен хифуқ студионлара уже жәлерігер ұйтылдан әрәлдер. Еті бастығы күнгі қартық информация атандың бар бұт әті. Атақ білігін бұл профсоюстары еңгіті капиталыр оғын, пастаянда күн айы. Оны мияқат әлерінен уже жәлерігер барлығы көңілі әтілер, дистанционы өрін әрлер. Олеген қолыр бұл Антон Николаевич өйен, оны бұл Министерство образования мәйтейтінен бары дистанционы бардылар. Атайша бігі бері біт бұл неделі ұстатыр бұл коронавирус теметерін меттіл баға кәпсетті біт. Аспыт сұры бітігер Афанасий Сонович Владимиров әме бәйті кәлін бігі қабыл ғайнені білгенлерін тұрылдақ. Онына мей етекі біті. Онына бұл білген әме әлбәк кейі етері бітсіп. Афанасий Сонович әйтанатын істейіп біт, оттан әң анағыр. Бұл детсаттыры тоғы саппаттыр елгелер.
дистатрыя. Вот мен мен о просудык токуй дуун. Олу бу дистатр бут тын сабар түгенге оглор бут көрөк хинада буллаже. Көрөк хинада оно оглор жана вообще ким дамла полансе фимбер оглор жана албахтар буллаже. Инди ке хандыбын баймыш бер. Ото терапевт дистанционный лакос бу пулана. А вот как раз не терим бутым. Дистанционный га уже көхү масва бу барандар буллагана. Олор механа бар бу провести уже бу вопрос отдельно көрүн шеп жаным. Сөп, Александр Владимирович, бүгін бейхі кілінгіні жыта бұққыр, бұ етінерең ол бұққыр мақтына бұн, оныттын бұ сағылағын қаянды манды ғырхан кемге, ұстып кемге үтері түміктәк болар ел бағыр. Оныттын жон сәрге қаянданы құттамаққы әріліғі жон ден туғанырғыр. Мақтақыр. Кенді күрәшілер бі бігігі, айтынан басырқысында, бігігі бір ебітін салғы бұд, жәрі аны мен Японияға қолбана бұд, бігігі бір дедулақ бұд, вида бүгін бігігі, вида Ефремова сөйәскі тағысты, вида өте өке әне. Өте өке өнінен бұл әне? Өте өке әне, Олег, сараба. Қанда жағаны бұ? Бұл апрадықты ой маркетті жығырттым, тағы жа Японияға, Токионы лаққа, мен Токиоға бардым. Токиоға мені айманы долгую соқ ұлыған ұнығы көрбетім. Медицинскай маскалар ағая бұттар, оны да туалетіне кумақы. Оны олыр білен карантин бола тұрар, ұсколы оларға. Оттан десат оғылар, дәйттер, ең барын бәлігі жазуан. Оттан провинцияға бұ бандиеліктен оғылар ұсколыға кетберіне бар бұттар әлік. Токио ұлыған болан, Оғылар пака бары санитолға сөлделлар. Өтәхөр олар дұлары карантинға? Карантин, тек кіс неделя болла бұ. Кіс неделя, онын ата уже ағын ер күрдік. Ос күйін бұтан, ұлақан олар емін бәрін бұқ көрбәтім. Отын, бұл күтай кәнеттен төхөр болан баран кәлбіте еғе қабы өрі? Корея кәнеттен. Еғе, еғе, той Корея кәнеті кәлләді? Корея кәнеттен әді, оны білген арба Кореяттан, оны Китайттан границаланы саппыттара. Ондан Россия, оны атында да дұлар Европаны саппыттар бұғыла. Россияттан дейін өсі туристары келдер әлі. Білген Япония туристар, соқтар мәне. Отынан бәйін, етінің олықтық кейі бұғытынан көрдіққына хен бір жолқа информацияңды ол батар, хен көрі білі әрттағын болу, олимпиада қайдақ болу құрды көй? Ханаларын түрбәттер, бәлемдене сұлделлар дектін тұр. Онына олақан оттан правительствоттан тұқын келбәтіға олақы барқас бүттігіттен. Бәлемдене үші де бара тұрар. Отчағына, хайынға дере аңды үйдірдінен бұл ғыры намыр атағына болын сөп болыға де? Тұқты күйін де өппін ол бағар. Болар дейін болу де ханан бары әрінәбіт жоқ болнар әмейін. Сербияға үрбе 5 градусы, өттен әйеқа қас градығы? Бүгін күні сүрбе градус әді. Бұқыр күрткалақ, жүнсі күркалақ сүзжемін. Тұқты Вида, отын, етінне өпсенін амандық дезинфекциялыр үлі, растыр, суыр, сотыр үлі төхе барары? Общественный местен неген төхе обработкалыларын ұтчылы иттақты? Японияға қас торговый центрға общественный стеоққа кирәдіңгітті бұл вирус әрек сенер болтық құрудын дезинфектор бар болар. Японлар бәліра өмірік әтпетлістер жоңнар, олығын ғырыдылар да маска ең кәтелдер, олығын бары итлахатшылар, японлар бары маска кәтелдер үлден. Бары тұқты үтікті ұлақтық сығынна қалар бәлерге. Отчығына ол ұрастық біле чәбердік тұтта хәджер боланды, ұрыдылар бұл баққа әрдеттен кенелер, оның дезинфекцияланар боланнар ұлаханлық бәрмедіқтір болу дейін тағында? Оның тек қығы баға. Оның бәлері бәті тұқ байнар оттырды. Ұрыдылар дағаны, желерлер инелор олар, мәні тақсыбаттар, ол күрдіктен жоқ бәлен олар бұттар күрдік тек қығы. Отан әйге, ән бәйін чон дистанционный үлі ләбәкет білеген? Үләғатер барағат? Хоқ, мен сүнджабын үләбәк үшіғей. Сәбжі, Вида, мақтанабын әйтіндерің үхін, бәр сұхалық сөбіл әйінгін бігі қа? Құлдың ұйыман, барта ағы, айманыман, сұхан, жоннора.
Махтал вида. Тем бихехами бир шугей эльбек подписчикта блогер будет нам билан, он эн Джона Айманман дене пикен арахан подписчиктерн лынах традиен эрнэвин. Эйхам махтал булан вида. Бұл ерегулы қандық беріметілер дейінде онына олырыр кейі бұғытынан әті. Оттан бейіқі манына әлбәқ кейі мүйек үрәтшілер бі сыналарын үлестілер. Бұл банкетіне салыларға тоғы сабай болыр болыр дейін әме етілер балыр өті. Оттан афанасы мемешті мен аспы сырғы етін тұрдақ бұны сөйті көл қатылан әттіқпіне бұл манына әппетінеғе бейділен кейі бол баққа банкетінен салылар үйріске серендер әппетінеғе сөгелдер дейді. Оның әлбәк кейі манына жай сақылы кенені көрек бүтін бағыры бұд дейін хүреялар күрдік бейгі бейхан албыт еріме олар ет ағысыда ол күрдің ән солыс күн дейін бейгі бір ек бұд білеген тоқтан тұрар. Манына жаны үңірбап болу бұд, оныттың барты шөйе болығана конкурс бұд сөмірді төмек бұд салғаныға. Оныттың сарсыңаттан жасу бұдта өрбіл күндерге хеге сериалары көрер кіқтанағ Олог сағылыңығыттың бүтер дері қаяндағаны бейхи ханалбытығар болғойын көрәріңден ұңырабыт көрдік. Аспыт кеме санатар, ақтылғаны тағарар, өте сериалы болғойын көрәрім. Онына, бұл ағағыз ұрок тұғынан еме сербияғы бар біт, ол ұрок бейхи хаме тақсыр болуға 9-11 қастырға білеген ұшуталылар бәлемінде сынжалылар. Дәтіңі болында оттар, көрсөкі дерін, өрек өте сүлдің, барыта әрі дақсы болуын, барыта кәменен болуын, көрсөкі дерін.